Informashon genétiko di e vírus. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Awe nos ta ban traha un aros bruá. Aros bruá ta loke ami ta traha ku loke mi tin den kas. Ya, I mean, awe nos tin siboyo, wòrtel, dos koloi dos koloi promenton, bo por usa promenton bèrdè tambe, e ta dun'é mas, e ta hasié mas kolorido, pero aki rato mi ta hinka siboyo largu di mi kurá aden. Ya, champions. Galiña ku a sobra di ayera. Esaki ta kabaron seku. Bo ta pone ku un poko awa kayente lag'é weke. Anto esaki tambe ta aros di ayera. Ya? Oke, nos ta ban stof. Mi ta bai sende mi stof. Anto nos ta ban kuminsá traha. Ya, nos ta pone e konofló aden. Despues mi ta saca e konofló ta djis pa e duna e zeta di e kuminda un aroma. Ya, mi ta bai kumi siboyo i kumi wortelnan pasobra nan tin ku e wortelnan ta maduro. Ya. Awor aki mi ta pone salu kaba riba dje. Mi ta pone salu. Ya. Esaki ta e siboyo i e wortelnan. Awor nos ta kla pa pone. Nos ta pone. Na moda di papia si bo tin brokoli of otro berdura ku ta mas suave, esei nan bo ta pone nan na ultimo momento. Na e momento akinan nos ta bai hinka e e kabaron seku i tambe nos ta añadi tòg e e likido pasobra no ta masha likido. E kabaron nos ta lag'é bira moli un ratu den awa kayente. Ya. Bo ta sinti e holó di e kabaron. Awor bo por hasié dos manera. Bo por añadí e aros awor òf bo por hasa e aros apart. Pero nos ta bai añadí e aros awor akinan. Tambe nos ta bai añadí e mushrooms nan. En efecto, e aros bruá kinanan ta manera abo ke bo ta traele. Te men, mi di recep p'e, no, otro siman e ta diferente. Aki dos siman trobe e ta diferente. Semper mi ta traha, mi, ora mi ta cushina aros, mi ta cushina un poco mas cu mi tin mester dje. Suri semper mi tin den frishider si mi, pa mi traha un aros bruá cune. Yo? Oké. Nos ta mezcla nos. Aki rato ora hay un poco berde, bo ta mira con su color ta lanta. Ja. Luego nos tin e, e galiña ku nos a corta na bloki bloki. Nos ta añadi e galiña. E galiña tin smaak caba. Ja. Galiña ta tin smaak caba di ayer of anteayer of siman pasá ki dia ku ta tene den forno den den frishider. Ya luego nos laga kenta. Kenta asina kinana. Ya. Ata awor kinana mi ta mustra bo un. Kon ora ku bo bai hinka algu bèrdè kon e koló ta lanta, kon e ta bira mas bunita, mas atraktivo pa kome. Esaki ta siboyo largu di mi kurá. Ya, nos ta kòrt'ele. Boso ta wak e aros, e aros su apariencia ta bunita, pero e berde ta bai lant'é mas tantu ke ben. Nos ta kòrta e siboyo largu pa pone aden, pa sabor i pa koló, ya. I tambe nos ta pone poko silantro. Awor bo por pone peterselie, bo por pone yerbeole, loke bo tin. Ora bo ta aros bruá. Anto loke bo tin den kas bo ta traha kuné. E e dos akinan nos ta brua nan huntu asina akinan nan. Ya, nos ta pone akinan bai bruele den e den e aros. Esaki ta na ultimo momento bo ta siele, pasobra e aros ta kla kaba. Anto bo ta bruele duna su toke i un sabor. I e wowo tambe ke kos bunita p'e kome. Ya, esaki ta kla asina ki nana. Mi ta bai purb'el i wak si falta un poko salu ku peper. Tiki salu. Asina ki ta kla pa kome. Asina nos a kaba prepará un aros bruá ku kosnan di frishider ku nos ta tin, sobranan di berdura, di galiña, bo por hinka loke bo ke. Bo por hinka ham, bo por hinka blòki di spèki aden. Esei nos no ta tin awe den kas. Kada bia ku bo trael e ta diferente, pero kada bia e ta dushi. Nos ta hinka siboyo largu di mi kurá aden i nos ta prepará un dushi aros bruá. Saludabel, fásil pa traha i ku plaser mi a trae pa bo. Danki. Na momento ku inyekta bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírus mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasá bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírus presentá e no ta hasi bo mal. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia diesocho di februari di aña 2021. Un bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Minister di Salubridad Publico, Medio Ambiente y Naturalesa, señora Zita Jesus Leito, kende awe ta acompaña pa señora Iralis Jansen, kende ta e voorzitter di e projectgroep cu ta encarga cu vacunacion, pero tambe nos tin Dòkter Dòkter Duits, Dòkter Ashley Duits, nos inmunologo hunto cu nos, y na final di e. Kasi na final di e rueda di prensa aki, señor Maharu Isenia, kende ta direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, tambe lo duna informashon hopi importante relashoná ku e tópiko di awe ku ta bakunashon, inisio di bakunashon na Kòrsou akinan. I mi ta pasa palabra mesora pa señora Minister Zita Jesus Leito. Señora. Bon tardi na tur hende, bon tardi na esnan ku ta wak nos, skucha nos i tambe na tur esnan presente. Manera tur hende por a tuma nota ayera, e promé bakunanan a yega den oranan di atardi riba un buelo di KLM. Nos tabata presente pa risibí e bakunanan aki i Nos ta hopi gradesido ku nos ta asina leu ku nos por ofresé nos pueblo un solushon pa loke ta trata e guera ku nos ta den aki di Covid 19. E tim di ekspertonan ku ta enkargá ku henter e trayekto ku ta bai kuminsá di vakunashon aki na Kòrsou ta hasiendo e último akshonnan, e último aktividatnan pa asina ei nos por kuminsá ku vakunashon. Djis aki señora Iralis Jansen ku ta na kabes di e tim lo bai duna muchu mas detaye i elaborá riba esaki. Mi por bisa ku pa loke ta trata nos palabrashonnan ku nos tin den Reino, nos a kana un kaminda largu. For di inisio ku nos ta den e pandemia aki, nos a traha huntu ku Hulanda, huntu ku e otro islanan, pa asina ei nos por a tene nos isla safe i nos a bin diferente bia kaba den e sala aki pa mustra e diferente aspektonan riba esaki. Nos den asuntu di vakunashon tambe ta forma parti di henter e trayekto ku Hulanda ta proveé ku bakuna kontra di Covid 19. Nos ta kòrda ku algun siman pasá i algun luna pasá kaba Hulanda a duna di konosé ku nan lo proveé bakuna pa tur e islanan tambe den Reino. Anto ayera nos por a mira ku esaki en bèrdat a bira realidat, anto ku nos ta bay sigui riba e kaminda ei. Nos tur sa tambe, manera nos a anunsiá anteriormente, ku e intenshon ta pa henter nos populashon di 18 aña pariba haña bakunashon di tal forma ku nos lo por logra pa haña un nivel di inmunidat den nos komunidat. Ke men nos komo, bo por bisa, abitantenan di Reino, tur ta haña e mesun trato i esaki di mes ta algu sumamente importante. Komo Kòrsou i komo e otro islanan tambe, nos ta forma e promé teritorionan den Karibe ku tin akseso na bakuna. Den esei ta importante pa nos para ketu ku no solamente e importansia pa nos salú bayendo dilanti, pero tambe riba e importansia pa ekonomia di nos pais, Pa nos manera di biba riba nos isla, ku manera nos sa pa hopi tempu kaba nos ta biba bou di diferente restinshon. Dus e parti aki ta duna nos e oportunidat di por biba un bida mas normal riba nos isla. Tin hopi pensamentu i opinion riba e trayekto di bakunashon. Nos ta tuma nota di esaki diariamente. Tin esnan ku ta pro, tin esnan ku ta kontra. Pero final di kuenta nos kada un mester i ta haña e oportunidat pa tuma un desishon konsiente. Konsiente pa nos mes salú, konsiente pa esnan ku ta biba rondó di nos, den famia, den komunidat, den empresanan. Anto nos tur tin responsabilidat pa kuida otro. Bo por imaginá bo ku ta tuma hopi tempu i hopi esfuerso pa nos organisá e proseso aki di bakuná tur hende. Ke men e salú, e siguridat di nos hendenan ta na promé lugá. I awor aki den e organisashon aki nos a tuma nos responsabilidat pa nos realmente prepará bon pa una bes ku nos kuminsá nos por keda kana e trayekto. Pasobra di parti di Hulanda nos a haña siguransa tambe ku bakuna ta keda bini. Ayera nos a risibí e promé batch di esaki. Ke men mi ta hopi orguyoso di e proseso ku nos ta bai kuminsá awor aki. Ayera mi mes, Minister President tambe a haña un presentashon di e tim ku ta trahando pa nos por ròl uit e organisasi aki pa asina e por bakuná tur hende i tin hopi punto ku bo mester tene kuenta kuné. Nos ta bezig na e momentunan aki ta atendé e último detayenan i esaki ta tuma tempu naturalmente i nos ta tuma e tempu pasobra una bes ku nos start nos no ke start pa nos stòp, nos ke start pa nos sigui. Awor aki mi por bisa ku for di e sistema digitalisá pa inskribí te ku e kuido, e kuido despues tambe nesesario den momento ku bo ta haña vakuna, tur kos nos tin na lugá pa nos bai kuminsá. Mi ta hasi un yamada na henter nos komunidat, na kada un ku ta skucha nos awe, Na kada un ku a pasa henter e proseso aki, e un aña aki ku nos ta den e krisis aki, mi ta hasi un yamada pa konsientemente kada siudadano skucha tur e informashonnan, disidí pa su mes, konsultá ku famianan, konsultá ku bo dòkternan di kas, anto den momento ei tambe tuma e desishon. Registrá na e momento ku ta kla pa registrá, anto nos tur ta ban p'e. Nos ta ban pa nos por tin un mihó manera di biba, anto ku realmente nos por ta safe i ku nos por kuida tur esnan ku ta rondó di nos. E ta un proseso ku bo tin ku pasa den, pasobra tin hopi informashon ku ta keda duná, informashonnan eróneo, informashonnan ku no ta korekto, informashonnan tambe ku ta korekto, tur nos mester evaluá. Pero ta un desishon di kada ken pa tuma e desishon aki, anto foral pone bo mes, bo komunidat na promé lugá. Pa nos por tin un isla safe kaminda ku nos por sigui biba normal bek. Mi ta lag'é te akinan, anto nos ta bin bek djis aki. Danki señora Minister y manteniendo e mesun tema nos ta bay pa señora Idalis Jansen. Por favor señora. Sí. Danki Egbert. Danki na señora Minister tambe. Manera ku señora Minister a bisa, En berdad nos ta bibando. Anto mi ta kere esaki tambe ta e slogan ku ta mira patras di mi, patras di minister tambe. Denter e trayekto di covid nos a bin ta maneha, pero e bida ta kontinua. Covid a tuma hopi di mundu kompleto. Covid a kosta bidanan, tin personanan ka pèrdè famia, tin otronan ka pèrdè trabou. Tin otronan ku sí a keda ku trabou, pero el a toka nos kada un na un manera. E bakunashon aki ku nos ta bai kuminsá kuné aworakí ta e trayekto pa nos yega na solushon pa e periodo di covid. Tur pais na mundu ke sali for di e periodo aki. Nos tur ta un poko kargá, nos tur a pasa den e trayekto di covid, Nos tur tin sufisiente pa ku Covid, p'esei ban pa bakunashon. Manera ku minister a indiká, ayera nos a risibí e promé batch di e bakunanan. Nos a haña un total di 18.700 bakuna pa nos kuminsá kuné. Anto manera minister tambe a indiká, Nos lo keda haña, keda haña mas batch. Esaki ta e promé lote i kada bia nos ta bai keda haña. Kada tres siman, kada kuater siman nos ta keda haña mas bakunanan. Ta bon pa mi splika un tiki kon e trayekto a bai. For di na desèmber nos a kuminsá den henter e proseso aki pa por pone tur kos ku mester ta in place, in place. Por ehèmpel, na kuminsamentu di yanüari, manera nos tur sa, nos a risibí e frishidèl i e vrizernan pa por abastesé e bakunashonnan aki. Nos a prepará e lokalidatnan. Nos a haña training pasobra e bakuna promé ku nos ta bai haña ta e bakuna di Pfizer. E bakuna di Pfizer a yega Kòrsou ayera i e bakuna aki mester keda wardá na min 80 grado. Kisas ta bon pa mi bisa den e kuadro aki pa mi para ketu yama un danki inmensamente ayera na tur esnan ku a traha Hopi bon den e trayekto aki di for na momento ku nos a risibí e bakunanan aki te na momento ku nos a saka nan i warda nan ta henter un proseso ku bo no por imaginá bo si bo mes no ta toka parti di dje. Anto e amor i e karisma ku mi a mira ayera mi tin ku ta hopi agradesido pa tur e personanan aki ku tabata involví den esaki. Esei a toka parti, esei a tuma lugá. Un punto tambe ku mi por añadí, tur pais ora bo risibí e bakunanan aki, bo tin ku kontrolá wak si e trayekto di Hulanda pa Kòrsou a bai bon. Bo tin ku wak si e temperatura a keda tur e ora ei konstante. Ora esei pasa, bo ta haña bo ku bo por bisa e bakunanan aki ta bon, nan por wòrdu usá. Den e kuadro aki, un dos ora pasá nai nos a risibí di parti di Hulanda ku henter e trayekto a bai bon, e temperatura a keda bon, e bakunanan aki, bo ta bisa na hulandes, nan a wòrdu vrijgegeven. Bo por kuminsá usa nan. Esei ta un notisia hopi agradabel tambe ku bo sa e ora ku tur e trabounan ku a keda hasi ta bon den e trayekto ei di saka e bakunashon for di Hulanda pa e yega Kòrsou. Aparte di e trainingnan ku nos a duna tur e hendenan ku ta bai traha den e trayekto aki, nos a kuminsá tambe ku hasi simulashonnan. Simulashonnan ta masha importante mes pasobra bo tin ku keda oefen. Bo no ke pa ora ku e kos aki kuminsá bo mester hasi fout òf di un proseso ku bo no a premirá. Ta p'esei den simulashonnan aki nos ta asta ta hasiendo prosesonan inesperá pa por wak kon bo tin ku deal ku nan. Ki dia nos ta bai start ku e bakunashon? Mi ta kere esei ta un pregunta ku hopi hende tin na Kòrsou, ku hopi hende lo tin gana di sa. Entrante 24 di febrüari, kual ta djarason otro siman, nos ta bai kuminsá ku e programa di bakunashon pa Kòrsou. Nos bai bakuná shete dia pa siman, for di mitar di nuebe te ku mitar di seis di atardi. Kua grupo den nos komunidat ta bini promé na remarke? Manera ku nos a indiká kaba, den e promé parti di e trayekto aki di bakunashon, nos bai bakuná nos hendenan di 60 aña bai ariba i tambe nos personal di kuido. Nos personal ku ta traha den kuido diariamente ku pashènt. Nan ta e proménan ku ta bini na remarke pa haña e bakunanan ku nos a risibí. Ken sí por haña e bakuna? Ta bon pa mi bisa ku tin pregunta rondó di esaki, p'esei manera tur hende por mira riba e Televishon riba e dia, tur pashèntnan di asma, pashèntnan ku ta sufri di diabetis, obesidat, preshon haltu, malesanan króniko, pashèntnan ku ta dialisá, problema ku kolesteròl, pashèntnan ku ta bebe remedi pa hasi sanger delegá, tur e personanan aki e bakuna aki ta safe pa nan i el a wòrdu di tèst i el a wòrdu pruebá. Tin un grupo ku si no ta bin na remarke pa haña bakuna pa loke ta trata Covid 19. E grupo aki ta e personanan bou di 18 aña, pasobra manera minister tambe a indiká, nos ta bakuná 18 aña bai ariba. Hende muhé ku ta na estado tampoko no ta bin na remarke pa haña e bakunashon. Si mi tin ku bisa, bo tin kasonan spesífiko kaminda ku un hende muhé na estado dor ku e tin hopi riesgo pa pega ku covid i e por haña malesa severo dor di covid, huntu ku su dòkter di kas òf huntu ku su ginekoloog nan por yega na algu. Di mes tambe personanan ku tin alergia severo pa un komponente ku tin den e bakuna no por risibí e bakuna aki. Pa un indikashon di tur e komponentenan ku tin den e bakuna, mi ta kere Maharo lo splika mas di esaki aki rato, pero tin un wèpsait pa esei. Semper i kuando bo ta duda òf bo tin pregunta, bishita e wèpsait aki. Tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Unda nos ta bai bakuná? Manera indiká kamba nos ta bai bakuná na Seos. Bo tin ku mira Seos komo dos lokashon diferente. Nan ta traha tambe lòs for di otro. E promé lokashon ta Seos unu, kual nos ta yama e Poli bieu di ántes, ke men kaminda bo ta bai Poli ántes, EHBO, tiene ta yam'é SEH, Spoedeisende Hulp, su entrada ta nèt banda di Pieters, ke men di e restaurant Pieters, Breedestraat, otra banda. Einanan bo ta drenta i bo ta tuma bo bakunashon einanan. E otro lokashon ta Seos dos, kual ta Anapaf, e departamentu ku nos konosé Anapaf, su entrada ta na Pater Eeuwensweg, e lado di SVB. Ta bon pa mi remarká atrobe ku tin un trayekto separá ta kana pa e indokumentadonan. Nan ta wòrdu bakuná na e lokashon designá pa indokumentados. Klientenan den kasnan di kuido tambe nos lo bishita nan pa risibí e bakunashon. Osea nan no ta bini na SEOS. Mi tin ku para ketu i bolbe splika ku e bakunashon aki ta kompletamente gratis. No ta kobra nada pa e bakuna i e ta boluntario. Kermendi, ora ku e proseso kuminsá otro siman, djarason bo por tuma bo bakuna kompletamente gratis. For di mañan ku Dios ke, bo por kuminsá registrá pa esaki. Mi ta kere Egbert, mi ta laga e te akinanan, anto Maharo lo sigui splika. Danki señora Jansen. Manteniendo e mesun tema aki nos ta bai un rato prome ku nos bai pa Maharo nos ta bai prome serka Dòkter Duis. Professor Duis, por fabor. Danki, un felis atardi na tur hende. Na mi e parti di papia algo over di e realidat awor aki di e bakuna. Hopi kos nos a papia over di dje i nos a tende di teoria i a base di e teoria ei sierto aspektonan a bini dilanti, pero lokual nos ke repasá awor aki ta algun otro punto ku ta importante i tambe kiko e eksperiencia ta awor aki ku nos ta na portada di komienso di e programa di bakunashon. Si nos wak esaki, kiko nos ta opservando mundialmente? Opservando mundialmente tin algun aspekto den realidat ku ta mustra bo kon potente e, laga nos bisa, e bakuna ta. Pon e siguiente slide please. Den e kuadro di esaki nos ta tuma algun ehèmpel di paisnan ku a kuminsá hopi fuerte kaba, entre otro e paisnan manera Israel i na Merka. Pero promé ku esei tin Algun pregunta ke tu bai ta keda bin dilanti ta kon bini nos a haña e bakuna aki na un manera asina lihé. Manera mi a splika kaba, nos tin ku realisá ku ta pa promé be den hopi tempu ku paisnan riku, paisnan desaroyá a wòrdu enfrentá ku un malesa pandémiko ku ta afektá nan hinter nan komunidat asina aki. Te ku awor aki E úniko otro paisnan ku tabata haña problema ta den Karibe, ta paisnan na na Afrika etcetera ke men ta tin atenshon, pero no dje tantu ei. Awor aki a hinka asina tantu sèn den e kuadro aki ku a aselerá hinter e proseso pa nos por yega mas lihé posibel na un bakuna, lokual a logra. Ke men esei ta un parti hopi importante, pero nos no mester lubidá ku den e mesun kuadro a sòru pa tur e siguridatnan ku tin ta en place. Ke men e bakuna ku ta subi merkado a subi merkado kaba na desèmber aña pasá, nos ta papia un tiki over djesei, di e eksperiencianan ku e pais tin, pero nos por ta sigur ku e safety, e e e kalidat dje produkto ta garantisá, di no e no por subi merkado i e no a wòrdu usá. Si nos realisá esei ta bon pa nos no diskutí solamente over di teoria i i i siensia, pero nos ban wak Kiko ta e resultadonan ku nos ta mirando ku e bakuna di Pfizer awor aki ku el a subi merkado? Un di e promé paisnan ku a introdusié esei ta Israel. Israel a introdusí e e bakuna aki na desèmber. Ke men nan tin un luna, un luna i mei aktivo kaba kaminda nan ta bezig ku e bakuna aki. Doordat ku nan a kuminsá asina fuerte, nan a kuminsá ku hendenan riba 65, nos ta mira ku di e kategoria di 70 bai ariba, pa fin di yanüari nan a bakuná kasi 70 porshento di e populashon di hendenan riba 70 aña, di lokual ta alrededor di 20% di e populashon total. Kiko nan ta mirando? Kiko nan ta mirando awor aki? Nan ta mirando ku e uso di e bakuna ei a resultá ku kasi 50% di e grupo bakuná tin ménos kantidat di infekshon. 50% den kasi un luna i mei. Ke men a baha e kantidat di hendenan ku ta wòrdu infektá den e grupo ku a wòrdu bakuná ku 50%, lokual ta algu sumamente espektakular. Mesun kos nos ta mira ku den e hendenan ku tin ku bai hospital, di e grupo ku a wòrdu bakuná un biaha mas, a bin un redukshon di kasi 35% den un luna i mei. Ke men den práktika aki, den un luna i mei kaba, e bakuna aki ta mustrando su kapasidat i mustrando kon bon e ta traha. Atrobe, no di teoria, no di análisis sientífiko, pero den práktika. Anto mi ta kere esei ta duna nos hopi hopi aliento pa drenta e programa aki mas lié posibel, pasobra nos tin bon ehèmpel kon esei ta pasa. Esei ta e efekto riba e infekshon. Nos a wak un par di otro efekto tambe ku ta hopi importante pasobra tin pregunta ta bin over di esei. Esei ta den konsiderashon despues ku nos kita esaki. Mi por haña e siguiente. Kiko tin di e bakuna aki? Kiko nos ta mira den e kuadro di siguridat di e bakuna? Di siguridat nos ta mira un par di estudio ku nan a hasi kaba den sierto hospitalnan i region di Israel. Den e instituto di di kuido Maccabi na Israel, nan a mira den e grupo ku nan a bakuná di kasi mei mion hende, ke men esei ta kuater be Kòrsou, nan ta mira solamente 540 hende ku a wòrdu infektá. Den un grupo di mei mion hende. Kòrda bon shonnan, di práktika nos ta papiando, no nada di teoria. Di e grupo ei ku a wòrdu infektá, ke men e grupo bakuná ku a wòrdu infektá, 15 so mester a bai hospital i di e 15nan ei ta kuater so a haña malesa serio. Ke men un impakto inmenso riba esaki. Otro punto tambe ku ta importante, nan no a mira morto serka niun dje hendenan aki. Niun hende no a fayesé dor di e bakuna. I e efektividat ku nan ta mira, esei ta bon pa nos komprondé, e efektividat ta mesun kos ku na ora a introdusí e bakuna a wòrdu bisá. Manera boso por kòrda, m'a bisa e bakuna di Pfizer tin un efektividat di 95%. Den práktika nan ta mira, seka un grupo ku ya ta un grupo di riesgo ku ta 70 plus, nan ta mira un efektividat di 93%, ke men ta algu nunka bisto den mundu di bakuna. Pasobra ora nos yega manera mi a splika 70% ya nos ta kontentu kaba. 93 ta un impakto hopi grandi. I komo último mi kier a pasa riba sifranan di Merka, kaminda a wòrdu analisá e seguridat di e grupo ku a wòrdu vakuná kaba na Merka, ku na e momento ei tabata alrededor di 22 mion hende. 22 mion hende a wòrdu vakuná ku Pfizer i Moderna. Nan a wai wak kiko ta e efektonan ku nan ta mira i kiko ta e kuadro di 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 garantia di safety. Nan a mira ku nan ta mira e reakshon alérgikonan òf anafilaksia, ku ta un un laga nos bisa un komplikashon, solamente den sinku hende den kada mion ku nan a bakuná. Es desir, mei hende den kada 100.000 hende. Den e proseso ku Kòrsou ta bai usa, ta tene konsiderashon ku esei, ke men kada be ku bo wòrdu un persona wòrdu bakuná, e ta wòrdu opservá 15 minüt, pero si bo wak e riesgo riba su mes, e riesgo ta hopi abou, pero lokual ku e wòrdu hasi ta better safe than sorry. Pero si bo mira e kantidat esei, e kantidat i e chèns ta hopi hopi abou. I komo último, den e mesun estudio ku nan a hasi, ku a bon ta un kompilashon atrobe di tur bakunashon ku a tuma lugá na Merka, nan no por mira hendenan ku a fayesé direktamente dor di uso di e bakuna. Ke men si nos bai bèk na e mensahe awor aki ku Pfizer a subi serka nos, nos por wak bèk, nos no ta e promé ku ta bai usa Pfizer, nos ta bai wak un par di pais ku a introdusié kaba, i si mi mira tur esei mi mester ta hopi kontentu ku awor aki nos ta na bùrt, i tambe mi ta hopi kontentu ku e eksperensia ku nos tin kaba, ku e kos aki ta mustra hopi bon. I e último lokual mi kier a bisa tambe ta, bo ta ripará ku den e paisnan aki, i sigur den Israel, nan hinka masha esfuerso pa bakuná mas tantu hende mas lihe posibel. I esei mi ta kere ta un bon ehèmpel pa nos por sigui. Mi ta pasa e palabra bèk. Danki, danki Professor Duis. I pa e último segmento aki nos ta pasa e palabra pa señor Maharu Iseña. Maharu. Danki señor Figaroa, danki na tur miembro di prensa ku ta ei presente i tambe na nos komunidat ku ta sigui nos. Tin un par di informashon mas ku ta importante tòg pa komo gobièrnu nos por trese dilanti. Ta bon pa bisa ku entrante mañan, djabièrnè 19 di febrüari, por kuminsá hasi yamada na e number. 93 45 pa bo por kuminsá registrá. Mi ta ripití, entrante mañan djabièrnè 19 di febrüari por kuminsá yama e helpdesk di bakunashon di manera na e number 93 45 di manera ku bo por kuminsá registrá. Ta hopi importante sí pa nos para ketu riba ken por registrá. Na e momento aki, ke men for di mañan, e personanan ku por registrá ta personanan riba 60 aña i tambe personanan ku ta traha den kuido, pero ku ta atendé direktamente ku un kliente. Mi ta duna un ehèmpel. Si bo ta un dòkter, bo ta bini na remarke pa bo por bakuná. Pasobra bo ta atendé direkto ku un kliente. Pero si bo ta traha den atministrashon di un ofisina di dòkter, ainda, anto si bo no a kumpli 60 aña, ainda bo no ta bini na remarke pa registrá pa bo por keda bakuná. Ke men nos ta ripití, ta personanan riba 60 aña i solamente personanan ku ta traha den kuido ku ta atendé direktamente ku e klientenan òf pashèntnan den kuido, nan ta bini na remarke pa bakuná. Si resultá ku un persona, anto esaki hopi bia nos por imaginá nos mes ta surgi bou di personanan di edat mas haltu, si resultá ku nan mes no por yuda nan mes pa hasi un yamada na e number di 93 45 pa asina nan por duna nan informashon, mas ku klaro un famia di dje tambe por hasi esaki. Anto esaki nos ke pone bon énfasis riba dje, ke men si bo ta su yu, si bo ta su nietu, su ruman, si bo ta sinti ku bo por duna informashon di e persona aki, por fabor, ta liber di hasi un yamada na 93 45 pa asina bo por duna nòmber di e persona ku no por yuda su mes. Ta hopi importante sí pa bo por tin un identifikashon di e persona na man, di manera ku na momento ku ta duna informashon, esaki tambe ta keda entregá. Ora ta yama e number 93 45, tin tres opshon ku bo ta bai haña riba dje. E promé opshon ta bo ta registrá. Si resultá ku bo no ta kla pa registrá pasobra bo ke mas informashon, esei ta opshon number 2. I si resultá ku bo no ke atendé un ratu riba e issue di bakuna, ke men si bo no ke registrá òf bo no ke informashon riba bakunashon pero bo ke informashon riba COVID, anto esei ta e opshon number 3. Ke men di den e kaso aki e number 93 45 ta duna bo tres opshon di manera ku abo komo kliente òf persona ku yama e number libremente por sea registrá òf risibí informashon riba bakunashon òf risibí informashon riba COVID. Manera Irales a trese dilanti kaba, e promé bakunashon ta tuma lugá djarason dia 24 di febrüari próksimo. E ta kuminsá for di 8 or di mainta, si mi no ta hera. Si, ablief? Mitar di 9 di mainta. Den e kaso aki, riba e mesun dia nos ta ban invitá prensa tambe, pa prensa tambe tras di mèrdia bini presente pa bin presensiá kon henter e proseso di bakunashon ta tuma lugá. Anto den e kaso aki, mes ora tambe nos ta invitá algun persona pa risibí e bakunashon tambe dilanti di kámara. Anto nos komo gobièrnu naturalmente ta konsiente ku hopi siudadano ke wak algun di nos lidernan ta risibí e bakuna aki, pero tambe ku otro personanan, laga nos yama nan den boka di pueblo influencersnan, ku tambe ta risibí e bakuna aki pa sa yuda den e konfiansa ku di bèrdat esaki ta algu ku nos por tuma. Por ehèmpel, nos por pensa riba un minister Zita Jesus Leito mes ku ta riba 60 aña den e kaso aki, mi ta sa ku mi tin, sorry ku mi tin mas di nomber edat òf no, pero ta bon pa tur hende para ketu ku nos ta skohe nan konsientemente pa kumpli ku e kriteria ku tin aktualmente, pero tambe nos tin dòkter Ezzy Gerstenbluth ku tambe ta un di e personanan ku ta bai bini i pa risibí e bakuna aki. Anto esei ta tuma lugá djarason otro siman di 24. Un investigashon a keda hasí bou di nos siudadanonan. E investigashon aki no ta unu sientífiko, nos ta bisa for di adelantá, pero loke den boka di pueblo nos ta bisa e ta un peiling sí, ke nos a nos a fula e e pòlse kendenan kiko nan ta sinti riba e bakunashon. Den e kaso aki tres mas ku 3500 hende den 3 dia di tempu, mas ku 3500 hende a yena e peiling aki. Anto kiko a resultá? 43% di nos komunidat a bisa di ta interesá pa bai bakuná. For di e den di e personanan 42% a bisa ku no ta interesá di bakuná i 15% a bisa ta dependé di ki faktor nan ta skohe pa bakuná si òf nò. Laat mi duna un ehèmpel di un faktor ta, por ehèmpel, dependé ki efekto e tin riba mi na momento ku mi tuma e bakuna, si e tin un bijwerking si òf nò riba mi kurpa. Awor, naturalmente, ta gobièrnu tabata hopi interesá pa sa ta dikon un persona ta skohe pa no bakuná. For di e 42% aki, 66,27% a bisa ku e motibu pakiko nan no ke bakuná ta pasobra e bakuna keda kla muchu lié. Ke men den un aña e bakuna keda kla. Ta dor ku el a keda kla muchu lié, 66% di e 43, ke men mi ta ripití, ke men si ta 100 hende por ehèmpel a yena e enkuesta, 43, 42 hende a bisa ku nan no ta bakuná. Den e 42 hendenan ei, 66% di nan a bisa ku e motibu pakiko nan no ta bakuná ta pasobra el a keda kla muchu lié. Ta p'esei dòkter Duis a kaba di duna un informashon dikon el a keda kla lié asina. Anto mi ta kere ta bon tòg pa mi tambe por ripití esei. Pasobra dikon? Normalmente, anto dòkter Duis a yega i trese dilanti, ta dura mas o ménos sinku aña pa bo por keda kla ku un bakuna. Den e kaso akí, esaki a keda kla den un aña di tempu. Pero e motibu pakiko el a keda kla den un aña di tempu pasobra e otro bakunanan ku ta keda kla den sinku aña semper tabata tin ku prueba nan mes den kada fase ku nan mester haña mas finansiamentu p'e pa nan por a sigui bai den e siguiente fase di bakunashon. Den e kaso aki, sin sikiera ku e promé fase a tuma lugá, tur sèn tabata disponibel kaba. Ande tin ta maken gewoon ku sèn, ta wega di sèn. Ke men mester a hinka hopi sèn pa semper den tur trayekto di bakunashon pa un bakuna por keda kla. P'esei nan a tuma lugá den sinku aña. Pero e motibu pakiko esaki a keda kla den un aña ta pasobra promé ku a kuminsá traha kualke un bakuna ya kaba tur e sèn tabata disponibel. Dikon? Ande ta lógiko, hopi hende ta perdiendo sèn, hopi hende ta perdiendo trabou, hopi hende ta ke men ekonomianan ta bayendo malu, ke men hendenan milionario òf bilionario òf paisnan riku tur ke normalisá bèk. Ande motibu pakiko nan ke normalisa pa nan por logra esei, nan tin ku bini ku e bakuna. Anto ta p'esei e bakuna logra keda kla den un aña di tempu. E otro duda ku tin pakiko e hendenan no ta bakuná tabata simplemente pasobra nan no sa ku e bakuna aki kiko ta su bijwerking, ke men kiko ta su efekto riba nan. Anto ta bis'é mas ku klaro akinan, anto dòkter Duister papia esaki hopi bia i Ralis tambe ta trese kontinuamente dilanti, nos mester por konfia nos sientífikonan un tiki mas tantu. Anto ta p'esei akinan den e kaso aki, por ehèmpel, ora nos bira malu, no tur hende, pero mayoria hende ora nan bira malu ta seka nan dòkternan ta bai. Pero dikon nos ta bai seka un dòkter i no seka un piloot ora nos bira malu? Pasobra te dòkter. Un ku a studia den e materia pa pa guia nos pa nos por kura òf pa nos por drecha bèk. Anto den e kaso di bakunashon esaki tambe ta mesun kos. Anto ta p'esei tòg den e próksimo simannan ku ta bini Gobièrnu di Kòrsou ta bai sigui duna mas informashon riba e materia aki, pero si ta asina mes ku no ta konfia gobièrnu su palabra òf ku no ta konfia e sientífikonan ta p'esei ta trese bia hopi bia dilanti Papia ku bo ruman, papia ku bo amigu, papia ku bo konosínan ku sí a tuma e bakuna. Wak kiko el a nifiká pa nan. Anto ta p'esei gobièrnu na su turno a disidí tambe ku ta bai introdusí e lema di Bibando. Ta yega un dado momento komo komunidat nos tin ku biba bèk. Hopi di nos, nos ta biba naturalmente, nos ta hala rosea, pero ora nos ta pa referí na bibando, nos ta referí mas bien ku nos tur ke yega bèk un dia di por brasa otro libremente, ku nos por bai un fiesta i bai baila ku otro. Anto ora nos ta papiando di bibando ta e tipo di akshonnan aki nos ke yega bèk na dje. Pero pa nos por logra esaki, nos tin ku bakuná. Awor si resultá ku bo no ke bakuná pasobra ainda bo no ta konfia e sientífiko òf bo no ta konfia gobièrnu òf bo no ta konfia ministernan, no ta nada. Papia ku bo ruman, ku bo wela, Ku bo tio ku si a bakuná, chèk kuné kon e kos ta kana, anto tuma bo tempu pa tuma bo desishon pa bo bakuná tòg na un dado momentu, si òf nò. Finalmente, mi ke trese algu dilanti ku for di mañan tambe riba e wèpsait e informashon di bakuna ta bai bira disponibel. E wèpsait ta www punto bakuna punto cw. Hopi fásil, www punto bakuna punto cw. Nos ta wak akinan. Anto den e kaso aki, na momentu ku bo skohe pa subi riba e wèpsait aki, Bo ta haña tur e informashon nesesario anto e kòrbon. Entrante mañan esaki ta disponibel, tur informashon riba bakunashon. Natural, banda di e wèpsait, bo tin diferente otro kanal di informashon di Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe via di bo medio preferí, pasobra via di e medionan preferí tambe ta bai sigui duna mas informashon rondó di bakunashon. Ke men un bia mas, for di mañan ocho or di meinta, Tur siudadano ku ta riba 60 aña òf ku ta traha den kuido i ta atendé direktamente ku pashènt, tur e personanan ei ta bini na remarke pa registrá nan mes pa kuminsá risibí bakuna na Kòrsou. Danki, señor Figaroa. Danki, señor Maharo Isenia. I sí, e informashonnan ta hopi i e tópiko ta importantísimo. Nos ta bai ta fleksibel. Dos pregunta inisialmente. Puba di formul'é e mas konsiso posibel. Nos ta fleksibel, ke medi si bo tin un di tres, nos por permití esei tambe. Pregunta aklaratorio tambe nos ta permití, pero menshoná ta na ken e pregunta ta wòrdu hasi pa nos gana tempu pa e persona por bin dilanti i posishoná su mes. Promé pregunta, Neftery Leito. Bon tardi, mi pregunta na Minister Zita Sus Leito. Awor ei ku señor Mahari Hussein a menshoná ku ta bai tin e promé vakunanan, Otro siman e menciona por ehempel minister, Dòkter Ezi, pero minister a off the record a reacciona tiki straño sinta einan. Minister lo ta un djesnan prome e ora ki ta bai tuma e vacuna aki of mi tin comprende henter kabinet. Sigur esaki ta yuda pa manera indica e confiansa so tog tin inseguridad den pueblo mi tin cu tuma esi of no, mi tin cu comprende ora henter kabinet ta bai tuma e vacuna aki. No, no directamente henter e kabinet, pero en todo caso pa e prome parti y pa mustra ehempel lo tin algun personanan conoci den comunidad cu lo bay participa den e dunamento di of e tumamento di vacuna y sigur esnan cu ta riba 60 aña tur hende por registra y dus nos ta bay scoge e hendenan cu ta Duna ta esnan ku ta bai duna ehèmpel, esnan yamá influentials. Mi ta kere Maharo ta duna mas informashon riba esei, pero en todo kaso ami lo bai forma parti di e e grupo ei sigur. Maharo, por fabor. Sí, ke mi e pregunta ta hopi na su lugá, bèrdat Neftery, danki pa e pregunta. Ta asina di bèrdat ku den e kaso aki minister di Salubridat ta un di nan ku ta tum'é, pasó e ta kai den e kriterio un bia mas di 60 plus. Un ta tur miembro di e gabinete Rhuggenaath ta forma parti tin e edat ei, anto e ora e hasi un eskoho natural nos e hasi un eskoho pasobra no ta solamente minister tin pero bo tin tambe otro personanan konosí den nos komunidat ku ta dispuesto pa bin dilanti i tuma e bakuna públikamente. Nèster Ileitu. Un pregunta aklaratorio. Bosnan a menshoná un bes mas, p'esaki ta aklaratorio. Bosnan a menshoná un bes mas ku e tumamentu di vakuna ta, ègt ta pa señora Jansen. E tumamentu di vakuna ta, e no ta obligatorio, e ta boluntario, ta e palabra ei. Mi ta bolbe punta esaki pa tin klaridat den komunidat. Ta nifiká pues ku e no ta obligatorio, mi doño di trabou no por obligá mi tuma esaki apesar ku mi ta traha por ehèmpel den sektor di kuido. No por indiká mi tampoko si bo no tum'ele, bo no por bai ehersé bo trabou, dus no por limitá bo n'esaki. Hurídikamente, étikamente, bo no por obligá un hende na tuma un bakunashon. Práktikamente? Komo doño di trabou, esei, komo doño di trabou, ya siempre i kuando ta bo ta doño di trabou. Ke men di bo por bini ku un ke otro konsehonan na bo trahadónan. Hurídikamente no por obligá un hende pa tuma e bakuna. Ok. Maharo, señor Rixenia ke elabora riba esaki? Sí, por favor. Sí. Ke men e punto di salida ta, en bèrdat, ku no por obligá niun persona di tuma bakuna. Awor, laga nos duna un ehèmpel. Imaginá bo bo ke bai biaha bai Merka. Si Merka disidí ku pa bo yega Merka bo tin ku bakuná, no ta Kòrsou ta pone, no ta Iralis ta pone, no ta Minister di Salubridat ta pone e regla ei. Ke men si bo ke yega Merka, bo tin ku bakuná òf bo tin ku bai un otro pais ku no ta pidi pa bakuna. Kòrda bon, esaki ta un ehèmpel. Ta mesun kos. Leu mai Merka, si American Airlines bisa bo pa bo drenta den mi buelo, bo tin ku bakuná, anto esei ta American Airlines a pone kos ei komo kondishon. No ta gobièrnu a pone komo kondishon, no ta Duits ni no ta Iralis a pone. Anto den e kaso ei, naturalmente bo ta bai haña bo ku diskrepanshanan kaminda ku posiblemente hende ta rabia, bisa mi no ta interesá pa bakuná pero mi ke biaha si. Pero ya, esei ta un eskoho ori ku kada persona lo tin ku hasi ori. Señora Minister. Mi ta kere i mawak señor Duits tambe bani mi aki. Mi ta kere ku bakuna, i esei mi a splika awe den diferente entrevista ku mi tabata tin tambe, bakuna no ta nada straño pa pa mundu, pa humanidat. Bo tin bakunanan por ehèmpel kontra di gele koorts, no? I tin paisnan ku pa bo yega de pa bo yega serka nan bo mester por demostrá ku bo tin e bakuna kontra di gele koorts. Ken bo tin ku kana ku bo kachi bo mester por mustra. Den e kaso aki, n'e momento ku bo haña e bakuna tambe, na Kòrsou lo nos lo duna bo un kachi kaminda bo por demostrá unda ku bo bai i Maharo a menshoná awor ei e biamentu ku avion pa bai un kaminda. Bo no sa nunka kon kos ta bai bira, ku aki poko dia tur pais ta bai eksigí di bo pa sa ku bo a bakuná kontra di e covid 19 aki. Dus ta kosnan ku ya kaba nos ta kana dilanti kuné tambe i den e totalidat di e registrashon i e proseso, esaki tambe lo ta un di e kosnan ku lo keda duná na kada persona ku partisipá den e programa aki. Mi ta mira ku Iralis tambe ke bisa algu. Ku Maharo i minister ta bisa i Ashley tambe tin diferente reunionnan, diferente stakeholdersnan ta tumando parti internashonalmente pa wak kon tin ku hasi pa ku e parti aki. Por ehèmpel, manera Maharo a indiká, tin aerolíneanan kaba ta pensando riba posibilidatnan pa obligá un hende si e por demostrá ku el a tuma e bakuna si òf nò. Ke mende esei ta tempu lo tin ku mustra esei. Den tur epidemia bo ta kana e proseso, tin kosnan nobo. Pero, tempu lo demostrá ku si e aerolíneanan ta eksigí bo di tin mester di e karchi di bakunashon. Anto p'esei mes den e programa aki di bakunashon tur persona ku tuma e bakuna ta haña un karchi kaminda ku ta indiká kua bakuna nan a haña, ki dia nan a haña e bakuna, anto ki batch number tambe nan haña di e bakuna. Professor Duits. Otro punto tambe cu e pregunta ta hopi al caso pasobra na momento cu bo ta traha den cuido bo tin cierto responsabilidad, esey nos no por kita. E ta boluntario pero bo ta traha den cuido. Esey ta nifica cu e instituto cu bo ta traha den tambe tin su responsabilidad. Men den e dosnan ey e ta bay wordo balansa. Anto den e cuadro ey discusionnan mester bini, discusionnan abierto y e experiencia cu nos ta mira, ta pesey mi keda trece dilanti. E eksperiencia ku bo ta mira den paisnan ku a introdusí e bakuna kaba, bo ta mira ku tada tin un reserva na kuminsamentu, pero awor aki e publikashonnan ta mustra ku den kasi tur pais e kantidat di hendenan ku ke wòrdu bakuná ta subi paulatinamente pasobra nan ta ripará ku eksperiencia ta mustra ku e kos ta kanando hopi bon. Tambe den kuido. Kibè mi ta kere ta bon pa tur hende realisá ku. E ta boluntario, ta bo mes boluntat e mester ta, pero bo tin un sierto responsabilidat den e kuadro di e trabou ku bo ta ehersé. Anto einanan e diskushon mester ta abierto ku bo doño di trabou ku tambe tin su responsabilidat. Guarda nos un rato asina, Nefri. Señora Iralis Jansen atrobe. Anto pa mi añadir riba loke ku Ashley bisa, mas bunita ta no e parti ku bo ta mira afó. Promé, manera Ashley bisa, 20% di e trahadónan den kuido a bisa ami lo ke bakuna. Pero na momento ku a kuminsá bakuná, 97% di trahadonan den kuido tabata pará den rei pa haña e bakuna. Ke men di un subida di 70% ora ku nan a mira e resultadonan den práktika internashonalmente. I pa mi sigui añadí tambe riba lokual ku Ashley a bisa, por ehèmpel trahadonan den kuido, bo sa ku bo ta pasa bo angua di hepatitis B. Esei ta sin mas. Bo ta traha den kuido, bo tin ku pasa bo bakunashon di hepatitis B, banko di sanger, etsetera. Kisas Ashley tambe por añadí mas riba esaki. Pero ta tin, por ehèmpel, tambe djis pa finalisá, dia tabata tin e problemanan ku hende ku ta bin di Venezuela ku ta bin ku malesa kontagioso. Tambe un programa di bakuna a wòrdu introdusí den CEOS, kaminda un kantidat grandi di persona, di profeshonalnan, un kantidat sumamente grandi a bai bakuná. Entre esei ku awor aki no tin masha hopi diferensia, anto atrobe Ta p'esei nos ta trata di tresé dilanti, no ta solamente teoria mas. Ora nos wak e eksperiencia den otro pais, Kòrsou lo no ta diferente di otro. I a parse esei mester duna nos e konfiansa ku lokual nos ta hasi ta gewoon bon. Danki Professor Duits. Bo tin un mas, Neffery? Por fabor. Mi ultimo pregunta pa awor aki. Ayera unda a wòrdu e vakunanan ta dikon minister mi ta kere si minister si ta su sleito unda a wòrdu e vakunanan dikon manera tantu sekresia asina ku no por a bai te final. Mi ta kere mi ta kere ku Asta tabatin arestatie tin e plas di polis normal ta mane guiando e stoet dikon tantu mane seguridat anto sekresia. Mi ta kere p'e parti aki prome ku Iralis responde Komo pais nos tin un sierto responsabilidat pa loke ta trata e siguridat rondó di e bakunanan. Nos tin un kandidat ku nos a haña, nos tin ku sòru pa e yega efektivamente na esnan ku mester hañ'ele. I esei ta pone tambe ku nos a palabrá ku kaminda ku nos ta warda e vakuna no ta un informashon ku nos ta bai duna. Anto esei ta algu ku tin di aber ku siguridat, te hasta siguridat Nacional. Mi sa cu bo ke amplia riba e parti ei. No, sigur cu si, sigur cu si minister. Loke cu minister a bisa caba palabranan cla. For di na comienso nos a splica cu tin hopi siguridad rondó di e bacunanan aki. Manera minister tambe a indica, siguridadnan nacional, nacional y internacional. Dor cu e bacunanan aki ta hopi scars, Hopi hende ke e bakunanan aki, bo tin ku protehá bo siguridat rondó di e bakunanan aki ta hopi grandi. No na Kòrsou so, sino tur pais. Anto di Kòrsou no ta un esepshon den esaki. Danki señora Jansen. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Rick Hart. Ja, minister Jesus Leito, er is een statenlid die heeft gezegd of aangeraden om het vaccin maar niet te nemen. En awalamunchi en een aspirintje zouden afdoende zijn. Wat vindt u van die uitspraken van een statenlid? En is, is er aanleiding voor u om daar bijvoorbeeld aangifte van te doen voor misleiding? Nee, maar wat ik, wat ik vind is dat deze uitspraken zeer onverantwoordelijk zijn. De COVID-virus discrimineert niet tussen personen. Dus wij moeten gewoon naar onze volksgezondheid kijken. En wij hebben het hier over de volksgezondheid van ons land, de gezondheid van ons land. En wij hebben zelf aan de lijve kunnen ondervinden wat er gebeurt wanneer zo'n virus de hele gemeenschap aantast. Wij hebben gezien en ook van andere landen kunnen zien en in andere landen kunnen zien wat voor effect dit heeft gehad. Wij zijn erin geslaagd om ons eiland veilig te houden. Dit is een volgende stap in dit proces, waarbij wij streven als, als bevolking, als regering, met de bevolking samen om ons eiland veilig te houden en ook gezond te houden, dan is dat zeker van een statenlid zeer verantwoordelijk, zeer onverantwoordelijk om zoiets uit te kramen. Mevrouw Jansen? Ja. En als ik hierbij mag inhaken, als wetenschappelijke onderzoeker wil ik gewoon zeggen: kijk maar naar wereldwijd sterftegevallen van COVID-19. Ik denk als je gewoon alleen maar daarnaar kijkt, hoeveel mensen wereldwijd zijn gestorven aan COVID, dan heb ik geen commentaar meer om, ja, hierop. Rick Hart. Ja. Andere vraag gaat over het uitvoeringsplan, wat ook op Curaçao moet zijn. Wanneer wordt dat openbaar gemaakt? Het uitvoeringsplan van de vaccinatie. Ja. Dat, daar zijn we nu vandaag mee begonnen. En de bedoeling is dat in de komende periode dat er iedere dag informatie gegeven wordt. Dat er, vanaf, vanuit, dat er gebruik gemaakt gaat worden van alle beschikbare media om informatie te geven. En het uitvoeringsplan, dat is net al aangekondigd. We beginnen op 24 mei, dat is aanstaande woensdag. Nee, niet mei, februari. Ja. Aanstaande woensdag 24 februari. En de bedoeling is dat we dus dagelijks en zelfs 6 keer per week doorgaan met dit proces. Dus het is een aanhoudend proces totdat we bijna de hele bevolking gevaccineerd hebben. Nee, dat snap ik. Maar ik bedoel eigenlijk meer een uitvoeringsplan vanuit de overheid. Want er wordt constant gesproken over transparantie. Maar het is totaal onduidelijk wat dat uitvoeringsplan inhoudt. Dat is Oké, maar dan zal nergens ik, beschikbaar. dan zal ik de details even aan. Ja. Ja, precies. Nee, een pregunta comprendibel, een duidelijke vraag. Onze uitvoeringsplan op Curaçao verschilt niet zozeer van die van Nederland of die van de andere landen binnen. Koninkrijk. Daarom hebben we ook vanaf begin gezegd, we werken binnen Koninkrijk aan vaccinatieprogramma. Alle uitvoeringsplannen van de landen, eilanden binnen Koninkrijk, die hebben we onderling met elkaar getoetst. Uitvoeringsplannen van Nederland zijn gewoon openbaar. Uitvoeringsplannen voor Curaçao zijn openbaar voor de medewerkers in de zorg, gezondheidszorg. Dus bijvoorbeeld de artsen hebben die gekregen. Curaçao Huisartsenvereniging. Die heeft ook een lid in projectgroep. Dat is openbaar gemaakt. En goed, het verschilt niet zozeer van die van Nederland. En die van Nederland is openbaar. Ja, maar ik denk dat ik er toch even aan wil toevoegen. Want ik denk dat als we praten over een uitvoeringsplan en we uitvoeringsplan definiëren als zijnde welke groepen beginnen eerst, hoe gaan we dat uitrollen, dan kunnen we zeggen dat we gezegd hebben, en dat is ook bekend binnen het Koninkrijk, dat we beginnen met de 60-plussers. Dat is de eerste groep die behandeld gaat worden. Dat betekent dat we actief en eerst passief en daarna actief overgaan om te zorgen. Nee, dat snap ik. Maar wat is het waar het mij om uitvoeringsplan? Gaat is dat er is ongetwijfeld ergens vastgelegd wat de strategie is en wat de tijdslijn is. En die wil ik als pers graag hebben, zodat ik u als minister daaraan kan toetsen. Ja, maar dat kan. Dat kan. Het punt is, in ieder geval dus, een uitvoeringen, eerste groep, 60-plussers en zorgmedewerkers. Dit is passief eerst, doordat je je kan registreren. Nee, maar dat is en daarna dat je ook benaderd wordt. Want we willen dus de groepen wel in de gaten houden. En dan beginnen we de verdere uitrol te doen voor de andere leeftijden. Ja. Iralis. Ja, de uitvoeringsplannen kunnen gewoon openbaar gemaakt worden. Net als die van Nederland. Nogmaals, uitvoeringsplannen binnen Koninkrijk zijn afgestemd met Nederland. Die van Nederland is openbaar en van de eilanden, landen verschillen niet zoveel van. Dus ja, die van Nederland is al openbaar. Nog één? Dus ja. Dus wij kunnen gewoon een exemplaar daarvan krijgen. We zouden die ook op de website van de Vacunation. Ja. Prima. Ja, dan heb ik een vraag wat meer inhoudelijker over, want die leeftijd staat op 60 plus. Hè? Stel dat er in een huishouden nou iemand is die bijvoorbeeld 58 of 59 is. Dat zijn partners, die gaan hoogstwaarschijnlijk samen naar de vaccinatie toe. Kunnen die dan ook gelijk gevaccineerd worden? Ja, precies. Deze vraag is, ja, je kan erbij inderdaad voorstellen dat het kan voorkomen. Bijvoorbeeld, ja, dan moeten we gewoon kijken om hoeveel mensen het gaat. Het is wel niet zozeer dat we onder 60 gaan zitten, omdat we weten juist dat Pfizer-vaccin met aantallen wat we hebben gekregen, die werkt juist goed voor mensen boven de 60 plus. Dus we willen echt ook die inzetten op mensen, voor mensen van 60 plus. Natuurlijk heb je die uitzondering gevallen van, oké, eentje van 60 en eentje van beneden de 60. Dan kijken we even aan. Maar uitgangspunt is wel Pfizer-vaccin. Wat we als eerste hebben gekregen, het werkt heel goed bij 60 plus. En daarbij gaan we die inzetten. Ja, want het gaat mij puur echt om zeg maar partners, familieleden, weet je, die net rond die leeftijd, die samen gaan naar de plek om te vaccineren. Is dat mogelijk dan, dat ze dan gelijk gevaccineerd worden? Daar moeten we nog naar kijken. Het is afhankelijk van hoeveel mensen dan er gaan komen. Het is gewoon afhankelijk van een aantal factoren, van een aantal processen. En goed, zoals altijd gezegd, hè, dat vind ik het mooie van een epidemie. Je weet nooit wat gaat komen. Je moet altijd kijken, aanpassen, veranderen. En dus ja, daar gaan we ook zeker mee om, te zijner tijd. Dank u, señora Jansen. E siguiente pregunta, Khalil Gouribari. Felis tardi, minister i tambe señora i tambe tur presente. Mi pregunta ta basá riba e kua ku boso ta papiando over di e vakuna. Si algu mester por bai robes despues di vakuna, ken ta responsabel? Si ta un pregunta aklaratorio. Ok, si algu bai robes, den ki sentido? Laga nos kuminsá papia. Esei. Tin un idea? Si, òf un hende pèrdè su bida, un hende por bira hopi malu, ku resultá den hospital, ken ta bai ta responsabel pa e gastunan i tambe pensa aki. Laga mi kuminsá na añadiendo, mi ta kere Dr. Duijs mi por papia echt di práktikanan. Maar nos a kaba di práktika bo ta mira ku ningun persona den práktika ainda ningun persona no a haña algu ku nan a muri dor di e vakuna aki. E 5 minüt ku bo ta tene e hendenan despues di vakunashon ta pa por wak si nan ta haña un reakshon alérgiko. I si dado kaso mes nan haña un reakshon alérgiko, mesora bo ta pas tur remedinan. Por ehèmpel adrenalina, bo tin bo EpiPen òf bo Tavagil tablèt. Pa mesora si un hende, manera Ashley a splika kaba, 0.5 hende, mei hende den 100.000. Ke men pa si dado kaso mes bo haña esun geval na Kòrsou, bo a tene tur hende 15 minüt despues, bo a opservá nan, pa si algu hopi chikí ku e chèns ei ta, bo por reakshoná mesora. Anto ningun di e hendenan aki no ta muri. Si. Sí, no djis ke bolbe aksentuá esei, eksperiencia ya ta mustra esaki. Nos ta papiando di mas ku Laga nos bisa 40 miyon hende bakuná. Ke men e pregunta ei por ta al kaso, pero e chèns ku ora bo subi kaya un outo algu ta pasa ku bo pia ku un outo ta aun mas grandi. Ke men nos tin ku pone den bon perspektiva ke tu bai ta keda monitor i tambe ta pidi tur hende despues ku bo wòrdu bakuná si algu pasa tuma kontakto ku bo dòkter di kas pasobra si nos ke ta na altura kon tur kos ta kan pero atrobe e riesgo ku bo ta kore, laga nos pon'é den perspektiva. I e riesgo no ta solamente atrobe teorétiko, pero den e kuadro ku nos a mustra ta sumamente abou i p'esei nan bo e konfiansa ku si algu pasa, bo por wòrdu yudá tambe. Khalil Guribaldi. Mi siguiente pregunta ta pa mi ta kere nos, pa mi no sa ken por kontestá mi di e parti aki. Na momento ku nos bai vakuná, mi ta kere nos tur por, e hóbennan aktualmente mester por sa kiko tin den e vakuna. Mi no sa si boso a saka informashon di esaki ka pa e hóbennan. Pa e hóbennan, bon, nos a nos a papia vários bia kiko tin den e bakuna kaba. Pero ke ku bai a keda bon pa bo repitié, den un bakuna ku bo ta haña e parti mas grandi ta gewoon awa. Awa tin aden. Esei ta e parti promé. E di dos parti ta e bakuna mes. E bakuna mes ta un bòl di vèt ku bo ta haña. Kaminda den esun di Pfizer tin informashon genétiko di un parti di e viro ku ta importante pa ora bo wòrdu infektá bo protegé bo mes kontra dje. E bòl di vèt ei manera mi a splika un bia kaba, nos ta yam'é den otro terminologia liposoma. E damasnan i e kabayerosnan ku ta usa krema di kara pa kita e wrinkelsnan i kita drecha e kara un tiki, si nan bai wak den nan produktonan, hopi di nan tambe tin e kuadro di liposoma akinan. Ke men no tin nada straño den dje. Anto e di tres parti ku tin aden banda dje produkto ei mes, tin algun stabilisador den dje. Anto e stabilisadornan ei por ehèmpel ta PEG 2000. Anto esei ta sòru pa e produkto keda estable na diferente temperatura i tambe na momento, por ehèmpel si nan inyekté den bo, pa e keda sufisientemente estable pa e tin su efekto. Esei ta tur lokual tin den e produkto ku bo mira. Señora Jansen. Sí, anto pa mi añadí, kòrbonshonan Covid 19 no ta algu nobo. Ta un bakuna nobo pa ku Covid 19. Tur e bakunanan ku nos tin estable den mundu, hepatitis B, Mazelen, rubella, tur e bakunanan aki a pasa e mesun trayekto. Ora ku nos a kuminsá bakuná mundu ku e bakunanan aki, mi mes no tabata na nan se ainda, pero mi a komprondé ku einan tambe bo mester a opservá endenan pa diesinku minüt. Ke mende no ta algu nobo pa e bakuna aki, sino tur bakuna ku tin introdusí na mundu, den kuminsamentu bo mester opservá endenan, anto narmate ku bo sigui pasa e bakuna aki, Bo por lost for di esakinan. Ke mende no ta nada nobo ta tumando lugar awor aki. Mi ultimo pregunta ta basa ku señora Nunes a bisa na kuminsamentu, ora e vakuna bin e vakuna nan a bin den un sort di temperatura manera señora a bisa, anto mi no sa si señora por bolbe splika anto e pregunta basa riba e lokual ku señora ta bai splika ta Kiko ta kon e proseso ei a bai? El a bai bon? El a bin malu? Awor ki e temperaturanan tabata manera señora a bisa eigenlijk? Sí. Señora Jansen, sí. Ta bon pa mi splik'é. E bakunanan mester keda na meno ochenta grado. Nan ta bini riba droog ijs. Na hulandes bo ta bisa droog ijs, dry ice, ijs seku. Anto e proseso aki a bai bon. Ta bes mi a bisa tambe ora ku bo haña e bakunanan aki, Bo tin ku kontrolá wak ku for di na momentu ku nan a sali Hulanda te na momentu ku nan a yega ku nan a drenta den e vrizer di meno 80, bo mester sigurá ku henter e trayekto ei e temperatura a keda bon. Anto na momentu ku bo por hasi esaki, bo tin ku wak bo resultadonan di for di na ora ku el a sali Hulanda te yega Kòrsou. Anto ora nos a wak e resultadonan ei, tur kos a keda igual. El a keda na men 80 grado for di na Hulanda te ku na Kòrsou. Bo tin ku manda e informashonnan aki pa Hulanda. Huntu ku bo tambe ta wak nan. Anto e ora ei despues bo ta bisa e ora ei, e bakunanan aki mi por geef nan vrij. Anto esei a tuma lugá kaba awe. Ke men di tur e bakunanan aki ku a bini Kòrsou ayera, kual ta 18,700 bakuna, tur a wòrdu vrijgegeven kaba pasobra e temperatura for di na momentu ku el a sali Hulanda te yega den e vriezer na Kòrsou a keda bon. Mi ta spera ku mi a splika e trayekto asina aki. Bo tin un pregunta mas, Sí, Abril? pa mi bin bek. Loke señor a bisa e ora ei ta ku for nan a bin Kòrsou, pasobra señor a bisa ku di pa bin Kòrsou e ta ta den un sierto temperatura. Ora nan a baha for e avion ei, e mesun te nan a keda hopi largo abou, mi ta suponé. Bo sa bolbe bin kana den e bek anto wak e temperatura òf kon nos por mira esei? Kon nos por mira esei? Nan ta bini den kahanan, den e kaha ei di foam bo tin ijs seku. Anto den e ijs seku ei bo tin un kos ku yama temperatuurloggers, esei ta midi. Depende, nan a sali Hulanda den e kanan ei den e ijs, den e menos ochenta grado ei. Den e kaha ei e bakunanan por keda 96 ora na menos ochenta grado. Awor nos sa ku e buelo di Kòrsou, di Hulanda pa Kòrsou ta nuebe ora, den e proseso yega kinanan nos tin sufisiente tempu pa por sak'é inke mesora na e men 80 grado. Ora bo sak'é for di den e ijs seku ei, bo tin nèt sinku minüt pa bo hink'é bèk den men 80 grado pa e proseso keda bon. Anto tur e kosnan aki mester wòrdu kontrolá promé ku bo ta bisa mi ta geef e bakunanan vrij. Anto esei a tuma lugá awe. E siguiente pregunta nos ta bai pa Maurilio Nobrega. Sí, sí, ta papia un tiki mas fácil asina. Mi promé pregunta ta pa señor Isenia. Awor antes, ora ku mi tabata ora señor Isenia tabata na palabra mi tabata double check un ke otro pa mi siguiente pregunta. Pero ta dor ku nos a tuma nota ku pa e programa di bakunashon na Aruba, akinan esnan ku ta yega den remarke tin ku konfirmá esaki via di un formulier. Esaki ta bai ta e kaso tambe na Kòrsou? E ta un bon pregunta. Laga mi trese un par di punto dilanti riba esaki. Pa kuminsá, tur hendenan ku ta traha den kuido ta keda registrá pa medio di nan propio organisashon. Ke men esei laga nos clear esei un rato i hasié duidelijk pa tur hende. E di dos punto over di formulario, nos ta inisiá awor aki ku un trayekto kaminda ku via di e number 93 45 bo ta haña Bo por registrá, pero e intenshon ta ku for di otro siman tur hende por subi tambe riba e mesun wèpsait, por subi i registrá. Ke men di, pero inisialmente awor aki dor naturalmente paso den e trayekto aki ta hopi importante pa nos por forma e konfiansa entre E trayekto kon e ta kana i e komunidat. Despensa, m'a formulá e pregunta robes, m'a bisa formulario, anto mi ta papiando di forms den den sentido tékniko. Ta un eigenlijk ta gewoon un vinkje bo tin ku bota kaminda bo ta bisa bo ta bai di akuerdo pa bakuna anto bou di kua kondishon. Despensa, m'a hasi e pregunta robes, despensa. No, no, pero e no ta asini, e no ta simplemente bo ta yena un vinkje, e ta henter un proseso kaminda e ta pidi bo pa kuminsá naturalmente bo identifikashon. Una bes ku bo tin bo identifikashon, naturalmente e sistema ta chèk. Tin un sistema ku ta chèk en bèrdat si bo ta bini na remarke si òf no, pasobra pa kuminsá awor aki ta riba 60 aña i pa kuminsá bo mester ta traha den kuido. Un bia mas, esunnan den kuido ta via di e instansha kaminda nan ta traha, pero esun ku ta bai bini via di e number di 93 45, ora bo duna e informashonnan ei, e ta keda chèk ku bo. Nan ta hasi bo un pregunta, bo ta kontestá. Nan ta hasi bo otro pregunta, bo ta kontestá te na momento ku bo yega na e punto ku si bo ta bini na remarke pasobra bo ta kumpli ku tur e kriterianan, bo ta haña un fecha pa bo bai bakuná. Sí. Anto, naturalmente, den futuro, for di otro siman, bo mes por yena esaki tambe sin mester di yama e number 93 E ta bai 45. ta komparabel ku e screenshot ku nan saka for di Aruba kuminsá manda rònt awor aki. Ah, ya, pero oke, no, di nos ta un tiki. Distinto wak. Hopi kos ta komparabel den e sentido di e informashonnan ku ta nesesario, pero ku ta e presis n'e manera e formulario ta bini, esei ta algu otro. Sí, despensa pa e konfushon na kuminsamentu. Sí, no, no ta problema. Mi siguiente pregunta. Pa ke? Sí, maya kontesta mi ta sinti. Sí. Mi siguiente pregunta ta pa minister, mi ta kere tambe pa un parti pa dòkter Jansen. Siman pasá tabatin un momento di konfushon ora ku dado momento un notisia sali ku tin skarsedat di e bakuna. E mesun dia ei tabatin algu ta tumando lugá den Komishon Oropeo kaminda e presidente di Komishon Oropeo, Ursula von der Leyen, a informá e paisnan ku. òf el a rekonosé anto ku tin un problema ku e e pedido di bakunanan, entre otro tambe dor ku Pfizer un dado momento a indiká ku nan nan ta mira algun reto, laga mi usa e palabra ei, ku e produkshon di bakunanan. Si tin un un skarsedat na Oropa, mi ta kere ta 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 fásil ku hende ta bai asumí, warda, Hulanda ta kai bou di Oropa, esaki por nifiká algu pa e lote ku tin ku bai Hulanda i outomátikamente e ta bai nifiká algu pa e lote ku tin ku bin Kòrsou. Mi pregunta konkreto den e kuadro aki ta, a duna garanti duna garantia aworato ei ku kada dos tres siman, pordona mi si mi no tene bon, kada dos tres siman ta bai tin un otro ronda di di bakunashon. E e informashon aki ku e presidente di Komishon Oropeo a kompartí indirektamente e por bin afektá nos? Maria, hopi bon pregunta. Anto, p'esei tambe semper si a bisa ku tur pais tambe ta dependé di e fábrikanan farmaséutiko, di kiko nan por deliver. P'esei mi ta bisa tur bia, mi ta gusta e ponensia aki, anto bo ta siñ'é tambe den bo lès promé di epidemiologia. Bo ta usa e informashon mihó ku bo tin na e momentu ei. Ke mendi, si e farmaséutische bedrijven no por deliver, E por tin su konsekuenshanan pa esnan otro, ke mini e paisnan grandi i e paisnan chikitu. Bo no sa esei, pero ta tempu mester bisa esei. Pero idea ta si i e intenshon ta en todo kaso pa kada bia keda haña e bakunanan, keda haña e bakunanan i asina pasa e periodo aki. Pero tur pais na mundu, no Hulanda so, Tur pais ta depende di e industrianan di farmaceutico kico nan por deliver. Por ehempel, nos sa cu AstraZeneca a bisa un na dado momento cu nan ta confrontando problema cu nan por deliver un cuart so en bes di e tres cuart cu nan tabata por. Ke mende ta desaroyonan cu bo tin cu sigui monitorea. Anto den un epidemia ta asina ki e ta bay. Anto ri cada bia cu bo haña informacion bo ta ahusta, bo ta sigui, bo ta pas aan, bo ta twink. Asina bo tin ku tra. Pasobra ta un kos nobo. Por bisa ku e programa manera e ta awor aki e ta basá riba, laga nos bisa, korto pa medio largo plaso i no largo plaso? No, no, no. E ta basá sigur riba, kon bai bin, e ta basá riba largo plaso. Pasobra tur farmaseutiko bedrijven ta trahando duru tambe pa por mitigá i deliver loke nan ta primintí e paisnan tambe. Por ehèmpel, den e kuadro aki nos a mira ku ta tin un empresa na Mexico, si mi no ta kibuká, ku a kima. Nuende no a pensa esei. Pero na momento ku e pasa, nan tambe tin ku ahusta. Bo tin ku zet kosnan in place pa bo por hal tòg e kandidat ku bo a primintí. Sí, na Hulanda Anto nan ta si. testa pega nan na kandela. Ya. Un momento, No, Murilo. tur pais ta trahando duru sí pa keda kla. Anto esei ya, tur pais ta trahando mesun duru. Ke mende e farmaceutico bedrijvennan tambe mesun kos. Señora Minister tambe ke elabora riba e partikularidat aki. Señora. Dice que añadí, Un e momento ku nos a tene notisia ei, nos a les por nos a tene e notisianan ei, mi tin ku bisa ku bèrdat ta tin hopi alerta den nos komunidat, hey, kiko ta bay pasa ku nos nos parti di bakuna? Pero mi tin ku bisa ku ningun momento nos a keda informá den nos vierlandenoverleg, por ehèmpel, òf ku e ministernan ku hey tin un problema. Dus nos a keda konfia ku e kosnan lo sigui bai bon i te ainda tur kos a sigui Konforme e loke ku nan a primintí. Anto mi ta spera sinseramente ku bèrdat ku tur e kosnan aki ku nos ta keda kana. Bo tin un pregunta mas, Murillo? No, esa. Nos ta bai pa Melissa Hayer. Den mi no sa ken ta kontestá mi pregunta. A papia ku hendenan ku tin un sierto alergia no por bai tuma e bakuna. Mi ta riba 60 aña, pua un dos be bai un remedi seka dòkter ku mi ta alèrgis p'e, mi no sa. Ora mi registrá ku mi ke bakuná, Kon ta haña mi ta haña informashon ei pa sa dje remedi ku mi ta alèrgis p'e ku mi dòkter so a komprondé ami no komprondé nada. Sí. Ta hustamente p'esaki ki personanan ku tin reakshonnan alèrgiko kaba ku ta konosí ku nan tin un alergia, tuma konseho serka bo dòkter di kas. Kila promé ku mi registrá? Pasobra mi tabata alèrgis pa un remedi ku mi ta kòrda, bèl mi dòkter di kas, kontrolá kuné, kaba mi registrá. Tuma konseho serka bo dòkter di kas, korekto. Oke. Dòkter Duits tambe ke. Sí, ora bo haña e bakuna, e bakuna ta bini ku tur su komponentenan. Anto eigenlijk si bo alergia ta algu hopi hende tin, ke men no mester spanta over dje esei. E alergia ta kontra un dje komponentenan ku tin den e produkto. Anto e ta relativamente fásil pasobra e dòkter di kas tin djis ku wak kiko ta e komponente ku tin ei dennan i si a dado kaso e remedi ku bo a haña òf e algu e algu otro ei tin e komponente ei tambe. Si e kontesta ta no, no tin ningun ningun problema ku esei. Ok, riba 60 mi ta na kas, mi no por move, mi ke bakuná. Boso ta bai bakuná hendenan na kasnan di kuido. Ami na kas ku no por move, boso ta bin kas mi bakuná, mi kon ta hasi ku mi bakuna? Sí. Pa mi añadí tambe un tiki mas riba loke ku Ashley a bisa awor ei di e Produktonan ku tin di e bakuna, esaki tambe ta aparesé si riba e wèpsait tambe di bakunashon punto cw. Bini for di mañan wèri tambe bo por mira kiko ta e komponentenan ku tin di e bakuna. I si dado kaso bo no sa esei ku si abo mes tin algun problema pa ku eseinan, tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Pa e di dos pregunta, nos ta kuminsá ku personanan di 60 aña na CEOS anto den e kasnan di kuido. Personanan ku ta biba den un kas ku ta ègt bedlegerig, ku no por sali for di nan kas, nan aworakí no ta bai haña e bakuna. P'esei nos ta krea un kordon sí rondó di nan. Sí mi tin ku bisa personanan ku ta usa ròlstul, personanan ku no por kana bon, personanan ku por drenta un outo sí, esakinan lo wòrdu bakuná na un lokalidat di Anapaf. Anapaf ta spesial, Ana Paviljoen, spesial pa e hendenan ku ta den ròlstul, ku no por kana bon, ku ta un tiki mas slow. Awor, si bo ta ègt un hende bedlegerig ku bo no por sali for di bo kas nunka nunka, ku bo no por yega seos, eigenlijk te hendenan rondó di bo ta kuida abo, paso bo no por bai un kaminda. Anto Regina rondó i mi ku ta boi 60 aña nan tin chèns nan tin maki bakuná. Ora nan yega nan remarke pa esei. Loke nos no tin ku lubidá tambe si ku e trabounan bon ku a bin ta hasi nos transmishon ta abou na Kòrsou. Mi ta notando si, anto esei mi ke remark'é hopi, nos transmishonnan ta abou, nos a kontené e epidemia aki hopi bon. Lokual ku mi ta mira si na komportashon último dianan ta pone mi pensa tin par bia ku nos no ta kla ainda. Nos ta bai kuminsá ku e trayekto di bakunashon. P'esei si mi ke hasi un súplika pa djis un tiki mas pasenshi, laga nos kuminsá ku e trayekto aki, bakuná komunidat, anto di nos tur por bai bèk pa nos sigui biba di e forma ku nos tabata biba promé ku e epidemia aki. Melissa Hayer. Kuantu hende boso ta bai bakuná pa dia? Anto m'a mira den korant ku tin proko dòkter di kas ku lo bai duna asistensia den asuntu aki. Kuantu dòkter di kas lo ta enbolbí pa dia tambe den e proseso aki? Anto tin pousa mèrdia di bakuna òf ta nònstòp bakuna ta? Bon, Melissa m'a tende masha hopi pregunta mes, laga nos ban parti nan den stap pa stap. Mi ta kòrda un pregunta di mèrdia, mèrdia tin un pausa, tin un ora di pausa mèrdia ke mi ta bakuná di mitar di nuebe pa mitar di un, kaba ta kuminsá bèk mitar di dos pa mitar di seis. Ta bai bakuná shete dia pa siman, ke meni den wikènt tambe. Pa tur hende ku den siman lo no ta por, bo ta traha bo afsprak yori den wikènt. Tin hende traha juist den wikènt, nan tin liber den siman, nan ta traha nan afsprak den siman. Pa loke ta trata e dòkternan di kas, Den kada ploeg ta traha un dòkter di kas pa por opservá e djesinku minüt. Banda di e dòkter di kas aki bo tin bo personal di Rode Kruis kual tambe ta ei presente. Na tur e na tur e dos lokashonnan aki bo tin e ambulans di Rode Kruis ku tambe ta gewoon parat pa por si las moskas manera nos ta bisa. Pero atrobe práktika a demostrá ku no tin kasonan di bijwerkingennan grandi severo ku bo tin ku aktua asina sin mas riba dje. Sigur no si nos mira ku verwachting ta ku 0.5 hende, manera ku Ashley a bisa, riba 100,000 por haña un reakshon alérgiko. Anto esaki atrobe por. E no ta nifiká ku e ta bai pasa. Pero komo gobièrnu, komo pais responsabel, bo mester tin tur kos en place pa si dado kaso, maske bo sa e no ta kòm for hopi, bo tin ku tin tur kos parat n'e momentu ei. Mi tin ku bisa tin un grupo grandi di dòkternan di kas ku a duna nan disponibilidat kaba, kual ta un total di un 27 nan i kual ta hopi haltu. Anto nos ta hañando ketu bai dòkternan di kas ku ta bisa, Mi tambe ke yuda den e trayekto aki, kual ta hopi bunita. Mi ta spera ku mi a kontestá tur e preguntanan. Kalkulá boso lo por bakuná pa dia? Bo ta kuminsá bakuná semper den un programa di bakunashon, bo ta kuminsá den un pilot week. Bo ta kuminsá trankil, kaba bo ta scale up. Den e pilot week nos ta bakuná seis persona pa ora. Mi tin ku bisa ku tin ocho priklijn los banda di otro. Ki mi ke men ku priklijn? Un prikker, un optrekker. Bo tin ocho di nan banda di otro. Ke men di ocho hende ban di otro por bakuná seis hende pa ora. Esei ta den bo pilot week. Ora bo ta drai optimal kaba ku bo a scale up, e idea ta ku bo ta bakuná 12 hende pa ora. Ke men di e ocho hendenan aki ban di otro lòs ta bakuná 12 hende promedio pa ora. Danki señora Iralis. Dòkter Duits? Sí, via minister ku a su pregunta a tòg biniendo bèk riba e komplikashonnan. Kòrda ku tin sierto, laga nos bisa, efekto ku nos ta verwagt si di komplikashon. Es desir, doló kaminda bo haña bo spuit, doló i wesu, un tiki keintura, bo no ta sinti bo kurpa bon, pero esei ta un reakshon normal riba e bakuna. Ke men esei no ta algu ku nos no por premirá. Ta juist hopi importante pasobra na momento ku bo haña esei, bo kurpa ta trahando ku e bakuna. Esei ta un bon señal. Despues di dos dia, esei a kita. Ke men esei tambe ta bon pa atrobe nos reiterá ku esei bo por bai sinti. Pero esei no tin nada ber ku reakshon alérgiko ni nada otro. Esa pregunta anto mesora ku mi kabe tuma e angua ei, mi ta haña mi sita pa mi bin bèk aki kuater siman òf aki seis siman ta seka Pfizer? No, en bèrdat mesora manera bo traha bo promé sita, bo ta traha bo tur dos bo sitanan. Ah, oke. Ke men di for di na momentu ku bo registrá, bo bèl pa registrá bo, mesora bo ta haña tur dos bo sitanan. Anto e sitanan aki ta basá di kuantu tempu Mester tin entre di nan dos. Por ehèmpel, pa Pfizer nos sa ku ta entre tres pa kuater siman despues di e promé bo taña bo di dos. Pero nos sa tambe ku bo por bai te ku seis siman pa ku Pfizer. Bon, den e kuadro aki tambe ta bon pa mi bisa ta un hopi bon informashon e overwinterarsnan nan tambe ta bini na remarke pa haña bakuna. Solamente si nan ta na Kòrsou pa tur dos e bakunanan. Dan, danki señora Iralis Jansen. Nos ta bai hoor ei pa e siguiente pregunta di parti di Oscar van Dam. Sí, danki. Bon tardi. Mi ta kere ta un pregunta pa señora Jansen. Mi no tin niun motibo pa pensa ku Kòrsou no tabata bon prepará pa henter e trayekto di bakunashon. Tòg, Aruba a haña e bakunashon dos dia pasá i a kuminsá di bakuná e siguiente dia. Pakiko nos a tin ku warda un siman? Señor Regalis. Sí. No, ta un bon pregunta. Cada pais ta haciele a base di su manera. Den cuadro di Koninkrijk si, ya como cu ta menciona e voorbeeld di Aruba, mi ke añadi ora e voorbeeld di, nan mi cue por ehempel Boneiru. Boneiru aña nan bacuna dia dieseis, nan ta cuminsa tambe otro siman. Ke mende den cuadro, p'esey tambe nos a bisa semper, den cuadro di vacunacion bo ta traha den Koninkrijksniveau. Anto kada pais ta hasiele a base di e manera ku ta mihó pa su pais. Manera mi a indiká, Boneiru aña di dje, por ehèmpel, e siman aki nan tambe ta kuminsá otro siman. Oscar van Dam. E isla Caribense aki den Reino. Gewoon nos tabata prepará, mi no ta komprondé e retraso. Señora por splika? E ta mas mihó òf nos no tabata tòg asina bon prepará? Laga mi bolbe bisa atrobe, no tin retraso, bo ta sigui gewoon bo draaiboek, bo ta sigui bo procesonan. Awor aki ta bezig ku nos hasi draai rond kaba, nos a hasi simulacion kaba, bo ta siguiendo gewoon bo draaiboek, bo ta siguiendo bo uitvoeringsplannennan ku bo tin. Anto di kada pais ta hasié na e mihó manera. Dus eigenlijk Dòkter Duits tambe ke elaborá riba e punto ki mi No, mira. mi kere ta hopi importante pa nos realisá ku ta un planifikashon bo mester volg. Anto e planifikashon ei ta dependé di e pais mes. I laga nos tuma un otro ehèmpel, nos a ripará por ehèmpel na Hulanda ku ora nan a kuminsá e planifikashon no tabata bon, ke men tabata tin diferente aspekto den e kuadro di registrashon ku no a kana manera e mester a kana. Ke men e ta un balanse i kada pais tin ku tuma e desishon riba e riesgo ku bo ta tuma Kon lié bo ke start si òf no. Anto esei ta un balans ke mi ta kere tin retraso, mi ta kere diferente pais ta analis'é na nan manera i tuma e responsabilidat p'esei. I e ehèmpel di Hulanda ta un ehèmpel duidelijk ku nan a kuminsá lié pero ta tin un par di kos ku nan mester a korigí na e momento ku nan tabata bezig. Oscar van Dam. Danki. Mi tin un otro pregunta. Mi a komprondé ku M'a mira ku tin sierto hende ku ta mamiu ku nan no ta haña bakunashon, pero tambe tin un grupo manera hende ku a haña epilepsia òf ku a wòrdu tratá pa kanser den e último sinku aña. Ta bèrdat tin mas hende ku dòkter ta konsehá pa no haña bakunashon? No. Mi tin ku ègt para ketu na e punto aki, hopi bon pregunta en bèrdat. E hendenan aki por haña e bakunashon. Solamente nan tin ku tuma kontakto ku nan dòkter di kas pa wak kua ta e mihó manera, mihó momentu adekuá. Por ehèmpel, mesun kos ta konta pa e hendenan ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá. Nan tambe por haña bakunashon. Den e terminologia médiko nos ta yam'é relatieve kontra-indikatie. Pero relatieve kontra-indikatie no ke men ku hende no por haña e bakuna. E hende por haña e bakuna, solamente bo tin ku wak kua momentu ta mas apropiá. Por ehèmpel, pa hendenan ku ta usa remedi ku ta hasi sangernan delegá, e hendenan aki ta haña instrukshon ki momentu nan por haña e bakuna. Nan lo wòrdu, bo tin ku bebe bo remedinan normal despues di bakunashon i no promé ku e bakunashon. Djis pa mi menshoná un voorbeeld. Mesun kos ta konta pa e persona ku ta sufri di epilepsia huntu ku su dòkter e ora ei, Nan ta bai bespreek wak kua ta e mihó momento p'e por haña e bakunashon pa e persona aki dor ku e tin e epilepsia ku bo tin ku tene kuenta ku keintura etc. Kada persona gewoon ta wak ki momento ta mas mihó pa haña bakunashon. Relativo kontraindikatie, Tur persona por haña e bakuna. Den e kasonan spesífiko aki nan chikitunan aki, tuma konseho serka bo dòkter di kas. Un pregunta mas gewoon pa curiosidad. Te ainda nos ta papia di hende cu ta wordo vacuna di 18 aña y ariba. Cu ta nifica cu despues nos ta bay vacuna e muchanan of e no ta necesario? No, no, no. Tur vacuna pa loke ta trata covid 19, 18 aña bay ariba. Nos ta cuminsa cu 60 plus, despues nos ta bay vacuna e grupo di 18 pa 59 aña. Muchanan no ta bin na remarke pa haña bakuna di covid. De facto aworakí a kuminsá internashonalmente ku e testnan, e pruebanan, mi ta kere estudionan, Ashley por konta mas di esei, aktualmente a kuminsá ku e estudionan aki di bakunashon bou di muchanan. Mi sa ku Ashley ke konta mas di esei. Punto ta tambe, nan no ta e grupo di riesgo, e grupo di transmishon grandi tampoko. Ke men bo por ta redelijk safe di bisa awor aki no. Ora bo ke bai logicamente na bo herd immunity kaminda bo komunidat pa mas ku 80% ta protegi pa bo por elimina e viro, nan tin ku kai aden. Pero e tempo ei nos tin ku tuma pa hasi e analisis. Kòrda bon, un biaha mas, e bakuna aki a subi merkado luna pasá i nos a desaroy'é den un aña. Ke men tin hopi kos ku nos tin ku wak ainda. No ta wak kiko ta bai pasa den futuro. Alblief, sorry? Nos no ta wak kiko ta bai pasa den futuro ku e muchanan. Sí, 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 sí. Awor aki dus e trialsnan ta bezig ku muchanan bou di 18 aña. Awor aki a kuminsá ku esei. Ke men mi ta suponé ku den un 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 mei aña nos tin e resultadonan, bo por bisa gewoon trankil, laga nos dal bai ku nan tambe. Pero tur den e kuadro di siguridat pa, laga nos bisa, e personanan ku ta wòrdu bakuná. Danki. Danki Professor Duits. I promé ku nos klausurá e rueda di prensa djawe mi ke tòg pasa palabra un último bia atrobe na señor Maharu Isenia pa algun informashon ku e ke duna adishonal. Maharu Isenia. Sí, ke men di manera nos a trese dilanti kaba, ku ora bon tur persona tin ku tuma, sorry, tin ku yama N'e number 93 45 di manera ku nan ta registrá. Ke meni no ta gobièrnu ta bai yama hendenan, e ta e hendenan mes tin ku yama na 93 45. Si bo mes no por yama, kualke un hende ku ta take care di bo, laga e persona ei yama pa bo. Den e kaso ki ora bo ta pasa dor di un lista di pregunta, ta yena esaki, anto bo ta haña bo fechanan pa bo por bai bakuná. Papiando di esaki, un bia mas, nos a presentá for di awe tambe e wèpsait ku entrante mañan bo ta bai haña tur informashon riba dje. I mesora tambe nos ta papiando di kreando, reinventando i bibando meimei di Covid. Pa ku esaki tòg ta hopi esenshal pa nos por pasa un ratu un video kiko nos ke men ku esaki, anto pa finalmente nos por klousurá e konferensha di prensa ku e último palabranan di señora Minister. Bida di su kadans i su ritmo, di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil, ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando, Den e promesa di un futuro briante. Ke men di ku esaki nos kier a tòg duna ultimo palabra ori na señora minister, invitando naturalmente ful nos komunidat un bia mas pa ban duna henter e trayekto aki un oportunidat. Pa nos bakuná nos mes un bia mas. Si bo no ta konfia gobièrnu, si bo no konfia minister, si bo no ta konfia Maro, no ta nada. Papia ku bo ruman, papia ku bo amigu, papia ku un wela di bo ku si a tuma e bakuna, wak kiko tabata su efekto. Si nos ta nota ku nada no ta tuma lugá, tuma bo bakuna. Den e kaso aki ori di manera ku nos huntu ta yega asina leu ku nos por hiba bèk un bida kaminda ku nos por brasa otro, sali, bai fiesta, baila ku otro pasá, have fun ku otro. Señora Minister? Sí. Nos tin akseso na bakuna, nos tin tur e informashonnan aki i tambe henter e proseso pa nos kana pa tur hende por bakuná. Mi ta rekomendá un i tur pa tuma tur e informashon bèrdat i tambe kana e kaminda tuma bo bakuna. No tene miedu. Si bo tin miedu mes, tin un kantidat di hende i tambe instansha i informashon ku por yuda bo yega na e mihó desishon. Mi ta deseá henter pueblo di Kòrsou éksito ku e proseso aki, nos tur huntu pa asina ei nos por gana e guera aki kontra di e vírus di Covid 19 den nos komunidat, ku ta duna nos oportunidat pa nos por sigui biba i tambe pa nos ekonomia por kuminsá drai bèk manera nos tur kere. Masha masha danki. Danki señora Zita Jesus Leito, Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Danki tambe na señora Iralis Jansen, pero tambe na Dòkter Duits i señor Maharu Isenia pa e tur informashonnan kompartí ku nos komunidat. Sigui tur informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esunnan di Gobièrnu di Kòrsou, esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou, ku ta nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, nos kanal 84, tantu riba TDS ku Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero tambe bo ta haña delaster un di lokualnan ku a wòrdu presentá dilanti kinan komo slides, bo ta haña nan bèk riba nos página di wèb ku ta www.gobiernu.cw. Manera a wòrdu anunsiá, nos lo sigui trese e diferente updatesnan aki hopi frekuentemente i naturalmente for di mañan meinta bo por kuminsá yama na nos helpdesk 93 45 i esaki lo ta alkansabel for di ocho ora i media te ku sinku or di atardi, pero tambe nan ta disponibel durante di djasabra. Un bia mas danki pa boso sintonia i laga nos bisa te próksimo okashon. Bida tin su kadans i su ritmo, di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta. Te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensha. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante.